On revient sur cette annonce phare du président lors de son bilan des 100 jours, la légalisation du CBD. TNTV s'est procuré le projet de loi du pays. Le texte pose le cadre pour l'usage et l'importation de chanvre. Première étape avant la culture et surtout le volet cannabis médical attendu par les professionnels et les patients. Thomas Chabrol, Esther Cuneo et Naya Bennett. Si on peut trouver sur le marché polynésien des produits à base de CBD, ils sont vendus en dehors de tout cadre réglementaire. Le syndicat du chanvre en a fait son cheval de bataille, professionnaliser et labelliser une filière du chanvre. Il suit de très près les travaux des deux autres textes, un portant sur la production locale du chanvre, l'autre sur le cannabis médical. Voilà, c'est le premier pas. Légalisation du CBD, de l'usage du CBD, pardon. Donc, on ne parle pas de production, on ne parle pas de transformation encore. Donc, c'est pouvoir autoriser les importations pour que la population polynésienne puisse bénéficier de ces produits qui, je le rappelle, sont légaux sur le territoire de la République française. Et la suite logique, ce serait qu'on enchaîne tout de suite sur le volet médical, parce que là, il y a une très forte attente de la population polynésienne. Reste à savoir qui sera l'organe de contrôle de ces produits, car si le texte parle de substances dépourvues de propriétés stupéfiantes, le THC et le CBD pris sans avis médical peuvent aussi entraîner des risques pour la santé. Le cannabis thérapeutique sera-t-il bientôt un complément de traitement proposé par le corps médical au fenua ? C'est en tout cas l'objectif de la légalisation imminente du CBD, premier volet d'une réglementation en plusieurs étapes. Ce texte ouvre surtout la voie au cannabis médical. Au-delà de l'aspect bien-être du CBD, ce sont les vertus antidouleurs du THC qui sont visées, de quoi traiter des maladies graves. Pour le moment, le THC va être plutôt utilisé sur des douleurs un peu rebelles, pour lesquelles l'ensemble de la thérapeutique disponible n'est peut-être pas suffisante. Donc il suffira de faire des associations pour pouvoir bénéficier de l'avantage du THC dans ce domaine. Et puis, il y a des problématiques de maladies neurologiques comme les épilepsies qui répondent au cannabidiol et qui vont pouvoir être traitées sans aucun problème sur un certain nombre de patients. Aujourd'hui, la Polynésie ne peut importer aucun dérivé du cannabis et donc aucun dérivé médicamenteux. Une fois la loi adoptée, ils seront stockés dans cette pièce sécurisée de l'hôpital avec les opioïdes, de puissants antidouleurs inscrits sur la liste des stupéfiants et dont l'usage est très réglementé. En France et en Europe, seuls trois médicaments à base de cannabis sont autorisés sur le marché en complément des traitements existants. Le Marinol, hein, qui est un médicament qui va plutôt aider à gérer des douleurs un peu compliquées, douleurs neurologiques en particulier, lui est plutôt à base de THC. Il y a un médicament à base de cannabidiol pur et dur, qui est un médicament qui va jouer sur les épilepsies, les épilepsies rebelles de l'enfance, par exemple. Donc là, il n'y a que du cannabidiol. Et puis, il y a des mélanges des deux, le Sativex, par exemple, qui est commercialisé en France, mais comme le prix est trop élevé, il n'est pas autorisé encore, mais il est autorisé en Belgique, en Suisse, dans des maladies comme la sclérose en plaques. Le cannabis thérapeutique est destiné aux malades qui ont des syndromes douloureux compliqués. Ils peuvent avoir des origines neurologiques, psychogènes ou être liés à des inflammations. Ce malade souffre depuis 40 ans de la colonne vertébrale. En errance médicale, il a tout essayé et ne veut plus de la morphine. Il milite pour l'usage du cannabis thérapeutique dans un cadre réglementaire. Donc moi, j'aimerais bien aller dans cette voie-là, comme beaucoup de résilients qui aimeraient bien aller dans cette voie-là. On a la possibilité de le faire et il y a un blocage, c'est cette loi. On s'est rendu compte qu'en palliatif, il y a une énorme demande des malades, des résilients. Je les appelle des résilients parce que dès qu'il y a une demande de cannabis, ça veut dire que j'ai envie de vivre un peu plus longtemps et bien pour ma famille. La légalisation du CBD, un des sujets que l'on aborde ce soir avec le ministre de la Santé, Cédric Mercadal. Bonsoir. Bonsoir. Alors, les travaux sur la légalisation du cannabis thérapeutique ont démarré il y a 2 mois. On l'a vu à la fin de ce reportage, on parle de substances qui peuvent aussi entraîner des risques pour la santé. A-t-on prévu un organe de contrôle ? Alors, le CBD, on est en train de parler de ça, hein. Le texte est prévu depuis 2 mois. On y travaille très fortement en collaboration avec le ministère de l'Économie et le ministère de l'Agriculture. On fait en sorte de pouvoir avoir une production locale, mais c'est surtout que, en ce qui me concerne, en matière de santé, ce qui importe, c'est l'état des patients, c'est de pouvoir les prendre dans le cadre d'un traitement, c'est pouvoir soulager leurs problématiques, parce qu'en réalité, aujourd'hui, une part des traitements n'est pas disponible sur le territoire. Et il faut pouvoir leur donner accès quand même, comme c'est le cas dans l'Hexagone ou comme c'est le cas dans plusieurs pays européens ou américains. Et qui est-ce qui va contrôler ? Alors, sur le territoire, on a décidé, dans le cadre du texte, qu'il y aurait une entité qui serait en charge de ce contrôle. contrôle du taux de THC, puisque l'on parle de moins de 0,3%, donc non psychotrope et complètement légal. Le taux sera déterminé par un organe qui va faire des contrôles aussi biologiques, hein, faut dire les choses, hein. Ça pourrait être l'ILM, ça peut être la RAS, ça peut être un ensemble de déterminants. Pour l'instant, nous n'avons pas encore acté qui sera le contrôleur. Dans le CBD, le taux de THC maximum est donc de 0,3 3 %. 3%. Est-ce qu'en Polynésie, on pourrait relever ce seuil ? En réalité, si on devait relever le seuil, on irait contre la loi pénale. Le seuil de 0,3% est fixé par la loi pénale en métropole, ce qui veut dire que nous, on peut légiférer dans tout le reste du domaine, c'est-à-dire autoriser la prise en charge de tous les produits qui sont inférieurs à ce taux. Vous avez rencontré la directrice des laboratoires Boiron. Y a-t-il un partenariat en perspective ? Non, alors, oui et non, c'est pas... Ils le souhaitent en tout cas. Ils le souhaitent. On les a rencontrés. On a eu une réunion de présentation. Ils étaient sur le territoire. Ils ont voulu nous rencontrer pour savoir ce qu'ils pouvaient faire avec nos produits locaux, pour savoir si on pouvait leur fournir des produits. Pour autant, ça en est resté là pour l'instant. Et il n'y a pas de discussion avec d'autres personnes. Nous, on voudrait favoriser la production locale, hein, quand même. On est vraiment dans ce domaine-là. On est dans une politique de production et pouvoir permettre à nos agriculteurs d'avoir de nouvelles filières et de nouveaux débouchés grâce à nos produits. La production, il en sera question un peu plus tard, c'est bien ça ? Tout à fait. En fait, il est prévu dans le projet de loi. Le projet de loi est fait en deux sens. D'une part, il prévoit toute la partie thérapeutique et encadrement législatif avec prescription médicale. Donc on fera attention aussi aux produits qu'on mettra à disposition des gens. Et l'autre partie, la production du chanvre. Donc voilà, c'est encadré par nous. Et c'est fait vraiment dans une vraie coopération interministérielle avec le ministère de l'Économie et le ministère des Ressources primaires. Rahi nō tātou i roto i te tuhaʻa nō te ʻōpuaraʻa mai roto mai tō te faʻatereraʻa fenua, te haʻamanaraʻa ia i te faʻaʻohiparaʻa o teie taoʻa te CBD i roto i te pae lolo, ʻua ʻite tātou, e ʻere nō teie mahana teie ʻōpuaraʻa, ʻōpuaraʻa maoro, e ʻōpuaraʻa tīaʻi-atoʻa-hia te mau tāʻatiraʻa hau i te 15 matahiti tō rātou tūtava-noa-raʻa i niʻa i te haʻamanaraʻa e te faʻaʻohiparaʻa o teie taoʻa i tō tātou nei fenua. I teie mahana nei, e hiʻo mai tātou i roto i teie tumu parau, te hiʻoraʻa a te mau taote, mā te faʻaara i niʻa i te faufaʻa hoʻi, ʻia faʻature maitaʻihia te faʻaʻohiparaʻa o teie taoʻa. Tumu parau faʻaineinehia mai tō tātou nā pāpaʻi veʻa, Naya Bennett, Thomas Chabrol. Haʻamana i te faʻaʻohiparaʻa i te ʻati huʻa CBD e vai nei i roto i te pakalolo i te fenua nei, ʻeiaha rā tōna faʻahoturaʻa nō te au pupu nō te pakalolo nō Pōrīnetia, ʻohipa maitaʻi teie. Inaha, taʻahiraʻa mātāmua teie nō te haʻamana-roa-raʻa i te faʻaʻohiparaʻa i te pakalolo ei rāʻau. I te fenua Farāni, ʻua fāriʻihia te reira, faʻaʻohipahia te pakalolo, e tei niʻa ʻoia te faito ʻati huʻa THC i te 0,3 i niʻa i te 100, faito tē hinaʻarohia ra e haʻamaraʻa. Il y a eu des études et il y a une mission d'information. ʻUa ravehia te tahi tītorotororaʻa tei faʻataehia i te ʻāpoʻoraʻa rahi nō Farāni, e ʻua fāriʻihia e haʻamaraʻa i taua faito o te ʻati huʻa THC i niʻa i te faito 1 i niʻa i te 100, nō te mau fenua iho ā rā nō te ara moana mai iā tātou nei. Tolérance jusqu'à 1%. Mai te peu e haʻamanahia te faʻaʻohiparaʻa i te pakalolo ei rāʻau, e fānaʻo atoʻa ia te mau taote nō te fenua i te mau rāʻau ʻāpī nō te rapaʻauraʻa i te feiā maʻi, mai te Marinol ānei, ʻaore rā te Epidiolex. Pour le moment, le THC va être plutôt utilisé. Nō teie taime e faʻaʻohipahia te THC i niʻa i te mau māuiui e ʻaita i roaʻa i te mau rāʻau mātauhia i te faʻaiti. Nō te reira e tiʻa ʻia ʻānoʻihia i te tahi atu rāʻau faito maitaʻi atu ai. ʻĀreʻa nō te mau maʻi i niʻa i te roro ānei te uaua uira, e roaʻa ia i te faʻaʻohipa i te CBD i niʻa i te feiā maʻi. Problème sur un certain nombre de patients. 10 matahiti te maoro tō Heitapu faʻaʻohipa-noa-raʻa i te rāʻau morphine nō te tāmarū i tōna māuiui. ʻA maha matahiti teie nei tōna faʻaʻoreraʻa i te reira, inaha, ʻaita e roaʻa faʻahou iāna i te faʻaʻoro mai. ʻUa mono ʻoia e te pakalolo, noa atu e ʻohipa ʻōpanihia teie e te ture. E taʻata maʻi au, ʻaita faʻahou e ʻite i hea roa vau e nehenehe e rapaʻau iāʻu. ʻUa tāmata vau i te mau rāʻau atoʻa e ʻaita e haere faʻahou. Nehenehe vau i te poʻipoʻi e tei niʻa tōʻu māuiui i te faito 8 ʻaore rā 9. Faʻaʻohipa anaʻe vau i te CBD e te THC, e iti roa tōʻu māuiui i niʻa i te faito 203. Nehenehe vau e tiʻa aroha te taʻata, ʻore anaʻe, ʻaita e roaʻa i te faʻaʻoro maʻi. Mai te peu tē ʻaro nei vetahi nō te haʻamanaraʻa i te pakalolo ei rāʻau, tē haʻapāpū atoʻa nei rā rātou ē, e tiʻa ʻia haʻamauhia te hōʻē faʻatureraʻa pāpū, e te hōʻē pū hiʻopoʻaraʻa pāpū i niʻa i tōna faʻaʻohiparaʻa. Mai te peu eʻita te faito o te ʻati huʻa CBD e te THC e haʻapaʻohia, e fifi te riro i te tupu mai i te pae o te ea. Terā hoʻi mā te fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, Karl, māuruuru, ʻia ora na i te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na Mata, māuruuru maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai. Nā ʻō tāua i te parau e 15 matahiti tō ʻoutou tīaʻi-noa-raʻa, te hiʻoraʻa i terā tumu parau, teie mahana, tē ʻoaʻoa ra te manaʻo, tē tāriʻi ra niʻa iho te tahi faito. E, parau paʻi tātou e, mai tā ʻoe e parau ra, e 15 matahiti, 10 matahiti nō mātou i te ʻaroraʻa mai te hōʻē tāʻatiraʻa. ʻIa pāpū maitaʻi tō tāua huiraʻatira, teie mau taʻo, ʻua hoʻo aʻenahia i roto i tō tātou mau fare toa. Teie nei, ʻaita rā faʻatureraʻa. Teie tā mātou i ani i te mau faʻatereraʻa tahito, ʻia faʻatītīʻaifarohia teie ʻohipa, e, hōʻē hiʻoraʻa, te Morinda, ʻua tāpihoʻo mai ʻōna te mau tōpata nā raro aʻe te arero, e. ʻAita rā faʻatureraʻa. E, teie mahana, ʻa tahi ra, teie tā mātou haʻamāuruuru te peretiteni ʻāpī, ʻua haere mai ʻōna e faʻature i te mau ʻohipa tē tāpihoʻohia nei i roto i tō tāua fenua. E, tē parau-noa-hia ra, Karl, te parau teie nei taoʻa CBD, e aha mau na terā taoʻa CBD? Mai tā tātou mea hōhoʻa i faʻahapāpū mai, e hōʻē faito noa. CBD e pakalolo hoʻi tōna parau. Te CBD e taʻo terā i roto i te pakalolo. Teie nei nō te, ʻia noaʻa anaʻe mai te taʻo CBD e piti huru. Tē vai ra e faʻahaere i roto i te mau parau e te mau fare laboratoire, e? Tē vai ra hoʻi tā rātou faʻanahoraʻa, māʻimiraʻa, tē vai ra te gaz CO2, i reira rātou e ʻiriti mai te CBD, nā roto mai te tiare. E te tahi faʻanahoraʻa, tē vai ra te mau huero, i faʻanaho aʻenahia, e i roto i teie mau huero i te fenua Farāni, ʻua mana, tei raro aʻe te taʻo THC i te 0.3 i niʻa i te hānere. Terā te taʻaʻēraʻa o te parau o te CBD, e te parau o te pakalolo. Te hōʻē noa faito THC i roto iāna. I teie mahana, terā ia CBD, tei raro aʻe noa ʻōna i te faito 0.3 i niʻa i te hānere. Terā tumu parau, ʻua tītau ʻoutou i terā tumu parau ʻia haʻamana-roa-hia i te ʻāpoʻoraʻa rahi, tei hea tōna parau i teie nei? I roto i tōʻu rima Mata, tē vai ra te ʻōpuaʻa ture tō te fenua. ʻAita rā vau e nehenehe e faʻahohora atu i mua ia ʻoutou. Teie nei, i roto i te aniraʻa, ʻua anihia te ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia pāhono mai te 25 nō ʻātete ra. Teie mahana, tītema teie mahana, tē tīaʻi noa ra mātou. Nō te mea i roto i tāna parauraʻa, ʻōreroraʻa, ʻia ʻiritihia i te ʻōpuaraʻa ture a te tāpura, teie nei e aha te hurihia i muri mai. Teie ia hōʻē faʻanahoraʻa nā mua, nā mua, e haʻamataraʻa noa terā, e parau ʻoaʻoa roa terā. Teie nei, i te ʻōpani, te ʻiriti ra ʻōna te parau nō te tāpihoʻoraʻa, tā mātou hinaʻaro teie nei, nehenehe atoʻa mātou e tanu, nō te hāmani atoʻa te mau taʻo i roto i tō tāua fenua. E, hau te tāpihoʻoraʻa, ʻua haʻamata te pū Malardé i te tanu, terā ʻUa haʻamata aʻena, ʻua tē hotu mai ra, tē hotu mai ra i roto i Paea, e. Te faʻanahoraʻa, nō roto mai te faʻatereraʻa tahito. ʻAita ʻua fridge, e? Mea ʻere, e terā atoʻa tā mātou uiraʻa, teie mahana, ʻua ʻite mātou e aha tā rātou ʻohipa e rave ra, tē vai ra te fare rāʻau rarahi Boiron, tei tae mai i roto i tō tātou fenua, ʻua tārima rātou hōʻē ʻohipa i roto ia rātou. Hōʻē faʻaauraʻa. Hōʻē faʻaauraʻa. Tā mātou e ani ra, e aha i roto i te faʻaauraʻa. Nō te mea, mai te peu, teie te hāmaniraʻa rāʻau terā. Mai te peu, tē haere ra rātou i roto i terā ʻōpuaraʻa, parau ʻoaʻoa ia nō tātou. ʻIa hāmani tātou te rāʻau, mea ʻē te parau te rāʻau, CBD e ʻere ʻōna te rāʻau. CBD nō te tāmarū noa ra te taʻata. E ʻere rā te parau te rāʻau, mai tā Philippe Dupuy e haʻapāpū mai nei ia tātou. Tē vai ra te tahi mau māuiui, ʻaita e haere faʻahou te mau rāʻau e rave, nā terā ia THC, ʻānoʻi atu i te tahi mau taʻo, e nehenehe e tāmarū te mau feiā maʻi teie mahana. E pāpū roa tōna ʻohipa. Teie mahana, ʻaita, tē pōpōro nei tāua, tē vai ra hōʻē tāmatamataraʻa i te fenua Farāni, tē tupu ra, matahiti mua ʻōna e hope ai, 3000 feiā maʻi, te faʻanahoraʻa, mea tāmoni ʻore, teie mau faʻanahoraʻa, nō te tāmarūraʻa i tā rātou mau maʻi, e pae pupu maʻi, tē vai ra te mau maʻi māriri, cancer, tē vai ra te mau hopeʻi, sclérose en plaques, douleur neuropathique, e te mau soins palliatifs. Teie ia pū. Tāmatamatahia ra niʻa iho ia rātou. E ʻa piti matahiti teie nei, e tē ʻoaʻoa ra rātou. E ʻite rahi e te ʻāpī. I teie mahana pōpōro e tāua, tei ʻō i te fare maʻi i Taʻaone, nā muri i teie pū soins palliatifs, ʻo rātou tē ani ra. ʻIa nehenehe rātou e faʻanaho mai, teie mau rāʻau tē faʻaʻohipa ra i te fenua Farāni. E ʻere roa atu teie mau ʻohipa e hoʻo-noa-hia nā rāpae, mea taʻa ʻē tōna faʻaʻohipa, e mea ʻāfaro. E ture hoʻi. Nā te taote, tē vai ra te hōʻē faʻanahoraʻa, tē vai ra te mau ʻohipa e hōroʻahia, roto i te mau hōroʻa rāʻau. E ʻere mea haere noa i rāpae. Tē vai ra te faʻanahoraʻa. Teie nei, mana aʻe mai terā mau faʻaʻohiparaʻa, tei niʻa ʻoutou i te faʻahoturaʻa i terā rāveʻa i ō tāua nei, tē vai ra te mau ʻona nō rāpae ʻua ineine, tē haere mai i tā rātou faufaʻa i roto i terā tuhaʻa. Inanahi ra paha, inanahi ra, hōʻē ʻona rarahi nō tō tāua fenua. ʻOna nei vau e ʻua 500 paha ʻutuāfare i raro aʻe iāna, teie mahana tē rave ra te ʻohipa. ʻUa tāniuniu ʻōna i ʻaua inanahi ra, mā te ani e, e aha te huru. Haere rā tātou hia. Tē vai ra te mau ʻona i te fenua Marite, te fenua Auteraria. ʻUa tāniuniu mātou, ʻua ineine rātou nō te tautururaʻa ia tātou i teie mahana. Te parau o te CBD, mea ʻōhie roa, ʻia māramarama mai te nūnaʻa. ʻAore, toma, toru, i niʻa i te hānere, raro aʻe. I teie mahana, tē vai ra teie mau huero, tē vai ra teie mau faʻanahoraʻa, e ʻere nō te pupuhi haere mai tā tātou i terā, nō te hāmani te ʻahu, nō te hāmani te mau taʻo, nō te hāmani te ʻēra te oraraʻa, parauhia terā complément alimentaire, nō te haʻaneheneheraʻa taʻata, cosmétique, i roto i tō tāua fenua, hinaʻaro haʻamāuruuru maitaʻi ia Olivier Touboul, nō Papara, Philippe Monnier, ʻua ineine rāua nō te hoʻo mai te tiare i roto mai i te mau feiā faʻaʻapu. Nō te haʻamaʻiraʻa te mau ʻohipa, tē hinaʻaro-rahi-hia e tapihoʻo ananahi. Mai te peu hinaʻaro tātou faʻafaufaʻa tā tātou fenua, teie hōʻē rāveʻa. ʻAita ʻo parau ra nō te haʻapupuhi ra te taʻata. Te reira. Kāre, māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai i teie nei poʻipoʻi, tātou e poroʻi mai roto mai ia mātou, ʻaita i tō roto i terā ʻaroraʻa tā te tāʻatiraʻa. Māuruuru te fārereiraʻa. Māuruuru maitaʻi.